Ghjè u raspiu. Salute! Ai dumande nant'à u raspiu? Eiu è Sciuccò ti rispundimu. Sciuccò? Ah, salute Sciuccò! Eccu, vedi o Sciuccò ciò ch'ellu hè u raspiu? Hè una malatia chì face apparisce placche rosse nant'à a pelle. Ti dumandi cumu è perchè? T'emu da spiegà. A pelle hè cum'è un stangaghju. Impidisce l'intrusi d'entre in a persona. L'intrusi sò elli chì ci ponenu prublemi. S'è no vidimu da vicinu, a nostra pelle pare què, un muru di mattoni, forchì a pelle solfice è cuntene acqua. Quand'è no avemu u raspiu, i mattoni ùn sò incullati bè inseme. Tandu a pelle cappia a so acqua più faciule chè una pelle nurmale. Si secca tantu ch'ella si pò spaccà. Lascia entre dinù l'intrusi più faciule, cum'è prudutti irritanti o prudutti chì danu reazzione allergiche. A pelle di quelli chì anu u raspiu reagisce di modu forte à l'intrusi. Sta reazzione si chjama un'infiammazione. Infiammazione è pelle secca incauseghjanu e placche rosse. U peghju hè chì prudisce assai, ma ùn ci vole micca à grattassi. Ùn si guarisce u raspiu, ma si ponu mette creme chì rendenu a pelle menu secca è calmanu l'infiammazione. Calmanu u pruitu. Ci tocca à lavacci ogni ghjornu cù l'acqua tepida, savoni dolci, senza prufume. Eccu, avà capisci megliu ciò ch'ellu hè u raspiu.